agalu folo ma German Shepherd anagwidwa ku South Africa kugwisa ntchito ndalama za boma. Amene wasagalu wamba anawagula for security ya president ndi nthambi imodzi ya Malawi Police, zomwe zotanthauza kuti Lazarus Chakwera anachita kidinapu apolisi. Ndelero apolisi akusaka polisi anzawo amene anasowa ku State House. Agalu amenewa anaphunzitsidwa ntchito yapamwamba, amadziwa kununkhiza boma, anapita ku training kugwisa ntchito ndalama za boma. Chakwera atauza chisankho anaba agalu amenewa ndi kukabisa ku nyumba. Kuyambira 2020 Amalawi takhala tikupeka mabiliyoni ku State House, amagulira masipuni, mbale, ma TV ndi katundu osiyanasiyana. President akamachoka ku State House akuyenera kulemekeza katundu wa boma. Zimene anachita Chakwera kuba masipuni, decoder komanso agalu ndi chitonzo ku dziko la Malawi. Search warrant yatuluka, iye akuthamangira ku koti kukatenga injunction. Komatu anzake mbuyomu Joseph Mwanamveka, Collins Magrasi, Daliso Kabambe sanatenge injunction, atatumizira polisi kukachita search ku nyumba zawo. Ndi Chakwera yemweyu anatumiza polisi ku nyumba ya Henry Musa kukachita search laptop ya 500,000. Ndelero waswesa agalu andalama zoposa 4 million. Akutenga injunction ndikumakana kuti iyayi musandiseche. Komatu anamanga zomera ngwira pomuganizira kuti anaswesa 250,000. Akuluakulu tikudziwa kuti mdziko muno muli njala. President anagula chimanga ku Zambia 200,000 metric tons. Nkhani yakusowa kwa mafuta akuikonza. There is an open tender system. Cholinga ndichonena kuti mafuta galimoto asamasowe. Nkhani yakusowa kwa ntchito Mutharika sanalonjeza 1 million jobs. Analipo ena mbuyomu analonjeza 1 million jobs chaka chilichonse. Professor Mutharika waika 5 billion CDF pa chaka chilichonse. Zimenezi zotanthauza kuti ntchito zikhala zikupezeka pa constituency. Akamanga chipatala, sukulu, bridge, misewu, olembedwa ntchito azikhala Malawi kuderalo. Potero ochita mabizinesi ang'onoang'ono kugulisa mandasi kandi mizimbe sangasowe makasitomala chifukwa ndalama zichoka kwa Capital Hill kupita ku midzi. Mu zaka 5 zikubwerazi 2025 up to 2030 aphungu anzeru tiwaona kusandutsa madera awo kukhala masiti. Ndiye pali ena a Thomas Didimo akukayika ndikumana kuti ndalama yonseyo 5 billion a DPP akaitenga kuti. Akuluakulu tiye tigwise ntchito nzeru. MCP miyezi 3 inawononga 3 trillion. Anagulira super mahewu. Mukapanga masamu MCP ikanakhala APM akanagawa 12.5 billion kwa phungu aliyense kumalawi kuno. 3 trillion ikanakwanira ma constituency 228. So APM akudziwa chimene akuyankhula. Chakwera analonga 3 trillion kugulira mahewu miyezi 3. Mutharika atenga 3 trillion ndikuigawa kuma constituency miyezi yokwana 30. That is 2.5 years. Pamene chitukuko chikukhamukira ku midzi, chitetezo nchofunika. Agalu folo anagwidwa ku South Africa, anaphunzitsidwa ntchito nda polisi. Si agalu wamba amadziwa kununkhiza boma. Tinagula agalu South Africa ndi ndalama za boma. Koma Lazarus Chakwera posamuka anatenga chilichonse: TV, decoder, kuka, fridge. Amene ndi katundu wa ku State House amene Amalawi amagula. Kumene kundikuba 2021 MCP inamanga zomera ngwira pomuganizira kuti anaswesa 250,000. Ndalama imeneyi akanangomuuza kuti tapeza 250,000 ngati munasowetsa. Anamugwira ndikumanga chaka chimodzi. Lero president wawo Lazarus Chakwera wasowesa agalu andalama zoposa 4 million. And moreover, agalu amenewa analandira training ya polisi
mwachidule ndikuwuzeni kuti ndi nthambi imodzi ya Malawi Police. Ena tikamanena nkhani ya agalu akuichepetsa, chifukwa mbuyomu kunalinso agalu tinaona akugula feteza ku butchery, anayipha kusaka ndege ku Chikangawo. Agalu amenewa lero abaso agalu. Komabe ngati Malawi tikunena kuti ma German Shepherd amene asowa ndofunikira kwambiri kuyerekeza ndi agalu amene agula feteza ku butchery. Akuluakulu, history is the best teacher.